Mizoramo Changma mileun etto habi lodon Bhogoban, thank you janebatte. Etto habi lodon. Gelle hille Kamalanagarot koti sibor dan oye, buni hadi gocchon. Sei loge kotibondoni mane bhanteune homor banonde belt, rai bhanteunor belt bunyonde. Machine-ot baneye nahi, nahi ekkore bunye sin no pai. Etto dol, ei ye, attoi baneye. Ini olode bunine buni. Ei ye, ibot ekkan so. Exactly factory-t ekkore technology loi machine-ot baneye dokke dol. Senotte ei milegunore mor ekkan appreciation aro thank you. Kothin sibor dan bunibette milegunor eto ahoj, eto sroddha. Ei jinissene amar aro ekkan hi jinis preserve guribo, bunona hadana jinissanore milegunore ei culture-an preserve guri dibo. Karon ago dinot do jumbui gottak, te jumbui gotte gotte buno hada milegune sigon. Ajkal lega sigena class 1 hoite BA pass gorana goi, MA, PhD gorana goi, se bidire milegun 30-35 bojor oi tangorondoi. Buno hada sigibar sombhoboto somoy no pan ba onekke sedokke hodukkune no janon de ai, bekkune no janon, senne noi. Busy, office-ot jana, school-o poredi sagori togana enne otte otte hoito onege buno hada guribatte time di no paron ba no janon. Kintu emon ekkan milegunor moddhe Mizoramot ikkunu dega jatte eto sroddhar jor, kothin sibor dandot buni hadi goron, ebarot idu prai hiyongot goron. Bhantegunore kothin sibor buni dibelotte, kotibondoni at habor buni dibelotte milegunor eto je boron sroddha. Ei jinissene tarare hi aro ekkan jinis gore, buni nei, hadi nei, ben bunona, ei jinissanore preserve guri dette. Tumi babi so, mui di polla pijor gocchonge. Kamalanagaror bhantegunottun, sigon bhantegunottun pijor gocchong. Jeredi ekkore Kusalapire bhantettun pijor gocchonge. Bhante iben hi bunyonde nahi atto? Oidi. Ekkore bunye habor. Dol, eto smooth, eto dol ei je kotibondoni, buno hadaniyo eto picchol. Hono ekkan majara nei, iben je attoi bunyon ba dem demela get get se dhoronor ekkan jinis nei. Ei ekkan huji olode ma bonunore kothin sibor dan bunibette, kotibondoni bunibette eto je sroddha, ei sroddhagane tomare jonmo jonmantor dugottun mukti gorok. Ama bunona hadana Changma culture ibeno preserve obo, kothin sibor danan do moha punyo obo yo obo. Bunona hadana se culture-ano preserve obo, aro tomar jonmo jonmantor dugottun mukti obar hetu obo. Ei mono hujigan ekkore record guribatte te puranot il obode aro mor ma bonunore. Eto dol at habor tat habor pinon tinon, sini do hoda bunono bunon. Ei je kotibondoni bunonayo eto dol. Patturu turu, kothin sibor dan bunona punyo phole jonme jonme sugi odagoi, dukko durdosa no odo, opai no odo, obab onoton habor suboror pura no odo, hanar danar pura no odo, jidu jeda sat, ui ajar tarar moddhe purnima jonan jedokke putpotti senne jinghani putpotti oboi, se dhoronor nirboy jinghani lab guri dagoi, suk jinghani lab guri dagoi, sorbo trishnare hoi gurinei porom suk nirban lab odo, dharmik ma bap, geti hudummo, itto hudummo bekkani lab guri dagoi, jonome jonome suk odo ar santi odo, dukko no odo. Patturu turu bek ma bonunore.